beurita, Abu geutanyoe Abu Langkawi ka neuwoe bak Allah. Soe Abu Langkawi nyan, Abiya? Abu Langkawi neubeuet i Mudi, ma. Lagée tanyoe teupeue, neubeuet jameun di Masjid Raya Samalanga bak Abon. Di antara aneuk murid Abu Langkawi, nyan nyang ka makruf geutanyoe teupeue adalah Abu Mudi. Nyan Abu Mudi aneuk murid Abu Langkawi. Ayah Thok aneuk murid Abu Mudi. Makanya Abu brat that teupukul nyan. Baru 60 uroe neuhadapi keusedihan meuninggai aneuk murid nyang neusayang, Ayah Thok di Jeunieb, beuklam Allah Taala neucok gurée untuk woe bak Allah. Nyoe lôn bileueng ureuëng tuha ikeue droe sigoe treuk beuh. Ureuëng tuha biet-biet, kon tuha layée keumudian tuha geutanyoe. Ha, tuha hana jeuet meukeubijéh pih. Ha, meunyoe biet tapula modern tuha geutanyoe, kayée-kayée nyang ka udeb maté lom. Peunyakét. Hai meunoe. Taseumbahyang tan sapeue hana geujeulaih teulom. Meunyoe tajak keudeh u Aceh Selatan, ureuëng tuha uroe nyoe meunyoe na dua lhée droe teuk. Di Labuhan Haji, bak dayah Abuya Muda Wali, yaitu aneuk Abuya, na nyang tuha mantong. Talingkeue ukeue nyan bacut treuk, ukeue Aceh Selatan ataupun ukeue Labuhan Haji, na sidroe nyang tuha, aneuk Abon Adenan ataupun aneuk Nek Abu Bakungan. Nyang sidroe ka meuninggai 2 thon nyang ka u likot, 3 thon nyang ka u likot. Saboh glah neubeuet ngon Abu Mudi nyang geukheun lé ureuëng geutanyoe, meunyoe ureuëng di Batée nyang beuet di Mudi ataupun ureuëng nyang turi beuliau, geuboh nak geuhôi Walid Bakungan ataupun Walid Marhaban. Gobnyan na abang geuh. Abang beuliau nan Abati Baidawi, pimpinan dayah Ashabul Yamin nyang na di Bakungan. Lhée droe. Ureuëng ploh ribée. Ureuëng meureutoh ribée di Aceh Selatan. Tapi nyang tuha lhée droe. Nyang muda-muda na. Bahkan ka lheueh neupeugah lé Saidina Ali, meunyoe ulama ka meuninggai, nyan bagaikan teujadi satu lubang nyang tak pernah bisa untuk ditempel kembali. Gadôh ulama hana soe gantoe. Pajan barô aman nanggroe, aman nanggroe watée lahé ureuëng gantoe. Soe keuneuk gantoe teuma? Entah ngon uroe nyoe gohlom na ureuëng gantoe. Idéh lhée droe. I Banda Aceh bu, nyang tuha na Abu Madinah, peuet. Na Abu Daud Hasbi, ka tuha na bacut, reutak Abu Mudi, limong. Ka. Óh lheueh nyan tawoe keunoe, nyoe tabileueng nyang tuha. Tawoe keunoe u Pidie, barokon na Abu Langkawi. Awai na Dek Abu di Lampôh Tuah. Nyoe mandua ka geuwoe bak Allah. Abang ngon adék ka woe bak Allah. Na sidroe treuk Ayah Caleue. Nyoe uroe nyoe sidroe tinggai nyang tuha. Nyang meugrak-grak, meujak-jak, tapi leumoh ka leumoh that. Na nyang di miyueb nyan, Abu Ilot. Gohlom trok 10 droe. Ureuëng i Aceh 4 juta leubeh. Ék mungken geuuroh lé ureuëng peuet droe limong droe. Óh lheueh nyan, tawoe u Pidie Jaya, sidroe tinggai. Abu Kuta Krueng. Abu Kuta Krueng nyan soe? Gurée Abu Mudi, gurée Abu Langkawi, gurée Ayah Caleue, gurée daripada almarhum-almarhum nyang ka neuwoe bak Allah. Abu Langkawi, beliau punya guru, yaitu Abon di Samalanga. Óh lheueh nyan, i Samalanga, lhée droe treuk nyang tuha. Soe? Abu Mudi, Walid Nuh, Abu Narongan. I Jeunieb hana lé ureuëng tuha. Nyang tuha i Jeunieb hana. Na nyang tuha, tapi hana tuha that. Abang almarhum Ayah Thok, Ayah Hasan. Awai na ayah, na Abu Tu blang blah dek. Awai neuwoe Abu Tu. Ukeue nyan awai na Bati Abah Bulok, ka neuwoe bak Allah. Ukeue nyan na Adak hana tuha that, tapi ka leumoh na, ka sakét-sakét. Ayah seutru. Keudeh u timu, u timu jih na Abu Manan. Ukeue nyan, keudeh ulôn ibu. Na. Meulintèe Abu, Abu lôn ibu. Adak hana tuha that. Ilam noe na sidroe. Ukeue nyan Teungku, meunyoe takeudi taneuk kalon laju-laju, laju-laju, nyang na Abu Paya Pasi. Meunyoe bit tahitong, 10. 10 droe nyang mantong aktif bacut-bacut. Neuci bayang siat, soe keuneuk jamin geutanyoe dalam donya nyoe, meunyoe para gurèe-gurèe nyoe sidroe-droe geuwoe bak Allah. Maka malam nyoe tasamadiyah keupada mandum gurèe-gurèe geutanyoe, wabil khusus nyang ban woe bak Allah, Abu di Lamkawi, Ayah Thop, dan gurèe-gurèe tanyoe nyang laén. Tabaca meupadum goe trok, dang-dang trok tajak rumpok saweue, dang-dang tarumpok jak keudeh u Lamkawi. Maka tameudoa bak Allah, beuneubri lé Allah Taala ngon beureukat samadiyah nyoe keu ureueng nyan beuneubalah keubajikan, beuneupeuamphon keusalahan. Keupada gurèe tanyoe nyang mantong panyang umu beugeubri keuseuhatan, sira tameudoa bak Allah, beuseugera neubri lé Allah Taala para peungganti nyang akan meulanjutkan program ta'alluq di ateueh bumoe Aceh nyang memang tanyoe lawét nyoe teungoh tapreh bahagia, teutapi dari phon lahé sampoe ngon karab maté teuh nyang na tarumpok i Aceh sabe-sabe seungsara. Bèk ilèe tapeugah peue laén jipo kan? Gah tabloe payah meurupah. I Aceh dum gah. Tapi ubé putéh u nyoe plôk gah payah meurupah. Udép deuk-deuk troe. Kon salah gob ngku, bèk na peusalah peumeurintah. Peumeurintah nyan hana salah hai. Pakon hana salah, tanyoe piléh. Aneuk hana salah, nyang salah ma ngon yah. Han lahé peumeurintah nyan hana teupiléh lé geutanyoe. Meuseu pemilu nyoe tanggai 27. Meusidroe hana soe jak u meulasah. Ka geupimpin lé tông soe. Hana tapiléh, hana tajak aju. Meunyoe ka tajak, tanyoe jok suara. Soe nyang tapiléh, nyan keuh nyan peumimpin geutanyoe. Meunyoe tanyoe ureueng gèt, lahé peumimpin gèt. Meunyoe tanyoe brôk akai, akan lahé peumimpin brôk akai. Nyan han jeuet han. Kiban u meunan minyeuk. Ma daripada peumeurintah rakyat. Meunyoe hana rakyat, bèk ilèe tapeugah gubernur, bupati, meupresiden hana. Makanya beugöt-göt na teumiké. Bèk bangkai ijo péng 50 ribèe han beungoh lé droeneuh. That murah yum neuh, boh 50. Boh 100. Ladôm 500, dua boh rumoh. Asai kabi péng 500 ribèe keu lôn, nyan masa boh rumoh kupiléh kah. Meunyoe lagèe nyan cara tameumilih, euntak ngon maté teuh hana peumimpin. Piléh peumimpin nyan ibadat, sabab ngon buet peumimpin nyan meunyoe gèt ipeubuet, tanyoe ureueng piléh na pahala. Meunyoe brôk ipeubuet jih, tanyoe ureueng piléh meurumpok desya. Bèk neutem barang-barang kaho. Neutimang-timang. Meunyoe neutanyong bak lôn, soe kupiléh ma biya, meunyoe meunan neupeugah hana kusoe piléh lé nyoe. Soe kupiléh? 2029, reuncana ilôn kuék droe. Untuk kali nyoe gohlom kuék. 2029, ha, meunyoe yakin bak lôn na keubaikan, berarti 2029 treuk kuék lôn. Bak ureueng nyoe ka lheueh kupeugah, nyoe jak aju hana kutham-tham. 2029 piôh mandum keuneuk jak droe ku. Kana awak droe keutok ureueng po Aceh, nek lôn na sigeumeung prang jameun. Meunan kupeugah bak awaknyan, ipeugah ka jeuet biya, berarti kamoe jak lé. Nyoe 2029 hana kuakompanye lé, ka lheueh kuakompanye meulayeue kah? Ha, nyoe baliho ipat kanai. Ipat baliho. Ketua panitia, nyoe baliho nyoe kubah that. Beugöt neukubah. 2029, baliho nyoe suet lom. Bèk lé inoe neulhat. Bak pintoe rot meulasah, bèk hana meuri gubernur teuh. Nyan kompanye lé BO, bèk gob tok kompanye ilôn kon jeuet cit. Ka, inoe.